1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Aujourd'hui, 18 février, est célébrée la journée mondiale d'action en faveur du droit de grève. Cette journée a été initiée par la Confédération syndicale internationale. Elle vise à défendre la grève comme un droit fondamental, essentiel à la justice sociale face aux remises en cause et aux situations d'exploitation. Cette mobilisation rappelle que le droit de grève demeure indispensable au fonctionnement de la démocratie et à l'équité économique. Les 18 et 19 février 2026 marquent respectivement le début du carême chrétien et celui du jeûne musulman au Burkina Faso. Dans un message, le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, appelle les Burkinabés à faire de cette période spirituelle un moment de prière pour la paix, l'unité et la solidarité nationale. Dans le même message, le président du Faso appelle également à la bienveillance et au soutien des personnes vulnérables dans un esprit de partage et de compassion. L'Église catholique célèbre ce mercredi 18 février 2026 le mercredi des Cendres, marquant l'entrée dans le temps du carême. Cette journée est notamment marquée par l'imposition des cendres, un rite à travers lequel le fidèle reconnaît sa fragilité devant Dieu et s'engage dans une démarche de conversion. À cette occasion, de nombreuses messes sont célébrées dans les églises. Hors de nos frontières, au Gabon, la haute autorité de la communication a suspendu hier 17 février 2026 avec effet immédiat les réseaux sociaux sur l'ensemble du territoire national. Selon le régulateur, cette décision vise à faire face à des dérives potentiellement conflictogènes constatées sur les plateformes numériques accessibles dans le pays. L'institution dénonce la diffusion répétée des contenus inappropriés, diffamatoires ou haineux nuisant à la dignité des personnes, à la cohésion sociale, à la stabilité des institutions et à la sécurité nationale. Aux États-Unis, le révérend Jesse Jackson s'est éteint hier à l'âge de 84 ans. Pasteur baptiste et figure du mouvement des droits civiques qui s'était engagé contre la ségrégation raciale aux côtés de Martin Luther King Jr. dans les années 1960. Candidat à l'élection présidentielle en 1984 puis en 1988, il a marqué la vie politique américaine par son combat pour l'égalité et la justice sociale. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Bourg. I barka i fãa ne yibeoogo yaa sũ-noogo tõnd paame la wakat kãngã dɩkd kɩba koɛɛsã ne moor sẽn be nusẽ n na n pʋɩ ne yaa sẽn na n sɩngd na n tẽega taaba tɩ rũndã yaa février kiuurã sẽn piila nii rũndã rarame a yaa raarb sẽn yãk n dũni wã pʋgẽ wotone n tẽegde neb nins me yik n gẽ wotone n na n wilg b sʋpa noogã yelle bũmb zãnga wala tʋʋma zĩis wotone dɩl raar-n-kãngã wotone a yaa bũmbu sẽn tẽegde tɩ nebã tara sor wotone wala tʋm-tʋʋmdbã n tõe n wa yala wotone bãmb me wilg b sũpa noogo n gẽ n wilgi tɩ wa ka wa bɩ ka wa n pa zemse b sẽn mi n boond tɩ grɛvã dɩl yaa bũmbu b sẽn kell n tẽegd raara yell wotone t'a yaa bũmbu sẽn tõe n sõngẽ tɩ ned sã n tar sor n tõe n gẽ n wilga sũpa noogo a yaa bũmb tɩ sulg n gesa n be be a tõe n sõngame sã tɩ bas yɛla d na n paam pãnga leb n tõe n sõngame arzɛka kẽng taoore zamaana pʋgẽ. Sãn-biisi tigim katolik tẽedba Krist nebã bãmb fãa sɩnga b no-loeera rũnã raara wotone lislaambã rɩla na n yɩa beoogo Wẽnnaam tasg laafɩ. Dɩl yaa rẽnda tɩ Burkina Faso tẽngã taoor soaba bãmb maan koɛɛ wotone n na n kelle n pʋʋs nebã fãa yɩ yʋngẽ. B yeelame tɩ yaa sɩda no-loeera yiibã fãa wotone a yaa bũmb sẽn fãoo taaba. Dɩl yaa rẽnda tɩ b kose tɩ Kirist nebã wotone leb n pas lislaambã fãa b rɩk no-loe-kãngã wakata t'a yɩ wakat b sẽn na n kell n bed wotone n kos laafɩ n kõ Burkina Faso wotone tɩ yaa sɩda tɩ d mao n kell n yɩ bũmb a yembre gãd taab pʋgẽ wotone. B koɛɛgã pʋgẽ me b leb n kosa ninsaal buudã fãa yaa Kirist nebã tɩ yaa lislaamba b mao tɩ no-loe-kãngã pʋgẽ wotone wã b tẽe neb nins n pa tar b tõoga yelle bãmb me sẽn tõe n sõng b to-to b sõngba kosa Wẽnde tɩ yɩɩda Burkina Faso gãn laafɩ Wẽnde nin-buiidã fãa no-loeere ki-kãngã b sẽn tɩʋsa wotone ne no-loeerã. Dɩl n kẽ ned wɛɛngẽ tigim katolik tẽedbã bãmb sɩnga la rũnã yaa sɩda la bãng tĩiri tɩ rũnã wotone b sẽn sɩngã wã ada yaa tʋm-peglem kibsa b sẽn boond tɩ Mercredi de Cendres ne nasaarẽnda. Dɩl yaa tʋm-peglem kibsa wotone n yẽ yaa bũmbu sẽn wingd bala tɩ tigim katolik tẽedbã bãmb no-loeerã a sɩnga wotone. Dɩlle yaa wakat wotone ned fãa sẽn tog n kẽ sɩbg n meng pʋgẽ n basa yel-wẽn ninsã fãa sẽn da maande a tʋʋm wẽna sẽn da tog maande n kẽ Wẽnnaam bõosg pʋgẽ wotone n bõos Wẽnd ne sẽn be neere wala rũnã tʋm-peglem kibsã wotone Wẽnd dota wʋsg pʋsẽ fãa me zĩnda yi-beoogẽ wotone tɩ b yãkd tʋm-peglmã taagd rĩirã wotone pika makre leb yaa tẽeg kãseng wotone n kõte katolik rãmba. Dɩl zabr me mens rãmb lebg n lagm n be zĩis wʋsg pʋsẽ. D gãng n kẽng Gabon tẽng wãm sã-n-biisi tɩ réseaux sociaux goamã pa leb n gomd beene bala b na n yalsa tʋʋmda wotone nananda. Dɩl yaa sẽn sɩng ne zaame février wã kiugrã sẽn 17 la koɛɛgã yɩ wotone tɩ tʋʋm no-kãseng ninga sẽn be Gabon tẽngã n get kɩbɛ kũun yellã bãmb yika b zĩig pʋgẽ bala n tɩɩg n yetɩ réseaux sociaux wã tʋʋma a yalsa woto sẽn sɩng ne bãmb sẽn yiisd koɛɛgã tɛka. B yeelame tɩ b sẽn toor n get réseaux sociaux rãmbã zuta wila buud toor-toor fãa ãdem-biisã miimda la ne wẽnga tɩ b sã n na n ges yaa zãng taaba, yaa tʋ taaba, yaa pao taaba, yaa sãam taab yʋya, yaa beem, yaa kiibu, yaa bu-welsgo, yaa pa rat taaba a yaa bũmb mengã sẽn deege n namsdba a tʋʋm noya la kãdemsã wotone hal baa yõ kogrgã wɛɛngẽ. Yaa rẽnda tɩ Gabon tẽngã sẽn get b kiba ya kũun yelle bãmb wilg tɩ réseaux sociaux wã tʋʋmde bãmb nan yalsa la nananda hal n na wa tɩ tõk noorã tɩ b sẽn na n lebg n dɩke. D bas ne États-Unis tẽngã kibarem sãn-biisi tɩ beene nin-kãsengã yembre n maan kaalem wotone yaa Révérend Jesse Jackson ne nin-kãngã ra yaa pasteur zaam la b maan kaalem yʋʋm 44. Dɩl pasteurã nin-kãngã nebã wʋsg ra mib lame b sẽn maood maoob tɛkẽ ninsaalbã yal n na paam waoore. Dɩl neda meng sẽn da maoode yaa wala bu-welsgã wɛɛngẽ b sẽn kis nin-sabl-sab b zãngdba neda ra zabdame b ra naaga Martin Luther King Junior mengã n maood mao-kãng wotone neda me b leb n mib États-Unis sõma yaa sẽn kẽed neb sẽn bao naam meng na maan naoor a yiibu n pa paame politika wɛɛngã me nebã lagm n mib la wʋsgo États-Unis tẽngã wã kiba kãensã n da bed nosi Wẽnnaam sõsgd la.